Hello, bye rock sari kaham jotono no lam sogo ani YouTube channel o tini norok no phunuknai ang dal somari songmani akran bai dal no sung aike rogo songma hingke rugi rok swkang rugi rok najago rugi songjago haifano ang thai tini somari song phunuknai nongno oro dal tongo som tongo tei akran moso piyas thok somar phuke paspuron rwoi songi phunungai nai tongni norok paisa jora tei video no karayo thok rwoi ready ungjak thok kisa tongmani yagulo no paspuron rwgranai paspuron rwmani pore piyas rwnai moso rwnai aboni pore akran bai dal soma o kisonai nai tongdi bayarok abo mosori sinai kolnai rasa tongmani pore dal no kisonai som sipri to dal no mix khai rekha o jaga riliya tabuk dal risinai nai tongdi soma rwoi bahai khe song dal no rukmani slai dal no soma rwoi songsa khese taste ungo thogo norok bo moha khe songsai na je waisase bayarok rukmani sayo mo thokjago aige rogo khaito rukmani rugui no chao ebono rugui bo thogo tamo khe soma rwoi songmani hingkhe tebo thogo aboni bagui ang no sanam tongoka tabo 5 minute ni pore khuluka dal no chung tabo kolangai dal kisa rampra theke sung butirnai tabo kisa horno lem thema tonnai khulok jawnai tabo khe khuluk sinai khulukmani pore tabo sung butirlai sinai ile dal kiyokna bagui buti kisono rwnai butiriya first time o dal kisa kiyokna bagui sharla sinai second time o khe gobang khelu sinai tabo dal kiyokna bagui buti kisono marnai konai di dal kiyokha tabo buti gobang kheli sinai second time o buti gobang kheli no nango tabo khe swbakna bagui buti no nango baba dal mam khinja khulu di botol में dal buti kisa gobang khaino rwnai swbakna bagui tabo khe
Rumah. Ani dari kutubui tongka. Sebagai ko. Tekisa tongko sebangani bagai. Tekisa jora tingna itongi bayaro. Ano rumah nungai. Ani dari sebangan pore. Complete man pore. Pomo hai ano nungai ani dal no. Naitongi. Iko ani dal. Sebaka. Nadi. Serap sa tong kanyang karis nai. Besi thak ke sebab ke bosaya. Kisah sebagai kisah sol mo hakin jana nango dailo no. Akaran dega motom bahaya phai tongka. Saya di bayarok mo hake wasese dal bay akaran thok soma rwoi sungai. Belekina thogo mo haki sakai. Serap sa tongkai karis nai. Abu ni yagolo ang mosodeng kaimani khumai norong nai tongdi paisa joratui. Iko nai di moso suka ready. Tabu mosodeng kainai abono akran som krap jadbai. Tabu obo moso soginai ang kaki som nogo nai tongdi. Akran duita renai mosodeng go. Berama ke mak thamrunai chikon no akran tongma bagi berama serna naiya akran mosodeng go khai kisa chikon ni mak thamsa go khai jongo nai tongdi ang tabu kaki somnogo moso sogoi sinai. Moso sogoti hai khai ko akran do berama ro tabu mosodeng nai